Kadom sar ha. kadom. Nang le tum pini ladak la kadok kawe kacitong kopia phansin nang le tum la kisi kedang se la bangso kama sai ka pangthir lo. Pini nilitum da kacitong nangko ka puthak la hen lo. Gasemet non ni phai ingkoi rai si pen ingkoi ra ka thoman la bang sojik lo la gasemet APHLC trok foundation le mate ke kim kirang arni ke talon je phansinil tum dak dim klong pini pen kecheng silo social work mate rara sai pini ben si kecheng bonok sapang thira sai tasi kepang thir bonang kok bang la han lo itum bang so foundation de long ke paklar mucho je phan an so se kepang thir pen alira cham ki pipon je phansi nile tum pini la dak la bang so rara sai bang ke kecheng silo pini ke deng po non alom so pilo te check tanang paklupo la pen penap bangke puthot cek kedua kawe kikim kirang nangis tamin tum ceng pon pu lah hen Nang te choro lo sa la pen nang le tum la bangso abah ke ni thoma phansin nang tum kisik pon di. kalang lo ni thom pasin tum sikdang pon lo Tang te kadok kawe rat ten nam kacitong jari bangke ingko ra ke thom. Ani. Tang te ingko raisi arni bangke flag mate lama ing thurpo lapen sake arjun pui po peding wedet po program bangke lapen 22 arni bangke lahen lo leadership training doji ladak leader satu man CC long office bearer satu man phan isi leadership training kupusan se aron atang kupusan ke claim ban situm ansu se tum kar biara tum ke thek tujima lapen aron alam ansu se kachini pon tujima pola sopothak leadership training aseke ni tum pi pon po lapen ingkora ka thom ani bangke open lo la bangke public meeting si rat tum han anta me nilihin pen tame chu phapon lo ongdung armu nang chetong dun pen la bangso kikim kerang trok APHLC kikim kerang arni jasemer ladak nihang don suri mate pathua klam la bangso adim sinil tum bi pon lo la ka japra lang so lo lapen lang tum thek long lo ponte lang lo ponte highway tame akung lo lasi ka do ko tame alira cham nang pidunje phansi nang sito dunje phansi nilihen tame choning ripon lo la pen thu ho so ni mo nang le tum non kachichnia teng ke kwan ba kamuluk chetong ni. Chetong nei nilitum jum nai sitame 30,000 baksi estimate lo athema pineng abang ke munit tum warsai ka ve dopik iltum rara tum tame la poson si kiri karlana nat ke kreng hektik pusi birta long sitame te bok terai tum an bang ke akeng pen sitame wang po la pen cycle pen sitame kewek pen wang po la pen halloween tum an bang ke methang bus la pen hem kong long so la pen bike pen si nang chetong nun pu pusi nilipan birta nang pali lahan lo Ta choro lo la pen nili ke jutsi nang ka jugang tung ke la lo nang le tum Halloween pen aluhi ka chop phala puson nang le tum ka chisik mek do luma. non amat ke hala program committee ain charge tum lo hala tum han sinili pipon ver lo non ma birta nang pipelang setame do ponji pusi non mat birta long exactly amena mang kanili puthek thelang setame inut ba ke pha ponji pusi birta nang pachini Ta choro lo. la pen non pachini thupo la ke pendel lo dak ke gas la pen chief gas napan kapang ni athai lo la pen ladak arum bang ke CC la pen office bearer tumhanan lo kada ke central level la pen chief gas tumhan lo la pen ho la so hem so nang tum lang lo te thek lo la kar bi hem tu na so bang ke ladak bang ke women tumhan so arlo tumhan ke pasang ya thai lo la pen hala auditorium hola bang ke la bang ke leadership training pi thai lo la si hala dak kang ni sit bang ke leader sa tumhan cho je pot 500 do kang ni sit masjid bang ke la pen pendel long bang pharo pho bak jai la si so teng bro tang de hala dak ke 1000 capacity hala dak jang lo la pen volunteer sa thom bang ile tom pin somar tom bang ke la bang so auditorium holong tami jang pula ke dak nam mote dak bang suri sini amul ke jang rupu lain lo pachini pon la pen pini bangke kepang thir ke cheng lo pathua klam long la ground ka ondo ka clearance mate la hai sai
kiceng pon lo la si pinap pena bangke non alam so pide cek nang lepo pinap pena bangke tu maku putot ade tu bang tu ceng pon topit po lah lo